Khrista awungawui kapharā phanit nitrei mayonra da ning kathar eina wuklung khamong shoda mathān tuptup ngaraida khalei nathum saikorali chingri hairanu. Thuikahai Sunday li ishi parish wui catechism madam akhana ili hānga, Father, ina Christmas wui matangli khamachuk tharan, ili ning kharak kala ningchot khangasak akha leihaowa da. Kathāhao khala da khangahān tharan ana ngahānkai. Yanglu, okathuinava Khrista kapharāwui vang ringphāda mathānhao. Kha mi khipānakha ava akhawui kala naongalāva akhawui kachot matheimithu. Kaphā Varena hithāda kasā hi mashungla da. Maramva, inaongalāva akha arui mafathuila naovaida lei. Mibingwui mikyan kala khongnainaowui tui ngathor ngazin nganā kapam katang mavaithura da. Ava kasāda ina phaptai, Ava Maryna kayākha henmeida chotda leira khala da. Tui chi shālaga ili tarākha machuk ngasaka, kala aman saklāk kahai akha tamkhui. Chiya, thuikahai 2000 years wui thāda Varena kazingwui eina matāluimara, awui leikashi phongkida. Kha awui leikashi chi ithumna ara otsak eina chitheira kala phongshokra. Ava Maryna ningtongda yes kaji thāda, ithum saikorala Varena ithumli sāngasak khangai chili yes jisa. Advent season wui khanaowa Sunday zimiksho hili, kathara church na ithum saikorali ajawui scripture readings wui through eina leishilāk eina remind sāli. Ithumwui Vareshi rin tuimatuili matangla action eina chitheilu da. Pākhareli, Varena Davidli shenglāk eina kahāng, nana iwui shim masemmara, kha ivāna nawui shim semra da. Aman saklāk kahai tuingashitna. Maramva, Varena Davidna machuk kasā Vareshimli kapamwuiliva, awui mibingwui ngalemli akha sāda kapamna ningchāngmei. Chiwui vang, John chapter 1 verse 14 na hānga, "He pitched his tent amongst us." Tui chi asā ngasāhaowa, kala lukhamashan, kala khamashung pemting eina ithumwui alungli rāokthui. Saint Paulna pākakhaneli china maram sāda leikashi makatanga kala kharinga Vareli shitsangtitda, mirin peida, masotda okthuilu da tammi. Ajawui pākakathumna phongkhamiva, ithumwui kasā Akhava hiva tekhamatei kala hakkhamahā leikashi katang makhavaiya Varelāka da. Khipāna machuksā kala phaningsā khala, Nazarethwui ichamchamlāk kahaiya mafakathuiva Mariamna Vare awui akhamang kajiya anaomayara Jishuli pharāra da Mary akhalattala matheisāmana. Mikumowui pangshapli yangkhava masākapai kala mashokkapai otsakna. Kha kazingrao Gabrielna kahāng thāda, "With God, nothing is impossible." Varivarana masākharar maleimana. Kha ithumna mamalaikapai saikora hi leikashiwui vang. Maramva, leikashi hiya khangachā otsak eina chithei phalunga. Varewui leikashi chili khamkharar khikha maleimana. Leikashina atam kachida yuishonna. Chiwui vang eina ithumna sāki kachi akhamang lei. Chiva Vareli ningtongda shitkasang kala kachihān. Ava Marywui thāda Varena ningkachāng akhamang chiva ithumwui total yes, complete cooperation to His will. Ajawui gospel wui kala Ava Mary wui eina particular sālāk kahai lesson akha khani tamkhuisa. Ava Mary ichamchamlāk kahai shanao akha sāsālala, dignity kala integrity leilāk kahai shanao akhana. Though often portrayed as soft and weak in paintings, etc., in reality, she is not. Ava mararlāk kahai shanao akhana. Ajawui gospel na proof. Ainwui athishurda makhamhailaga naovai kahai, laga awui mā khamkahaiyawui nao maninglui. Chiwui tandiva ngalungwui eina thamkathatna. Maramva ashi gahara sāki kajipawui kala awui shimkhurli maishi khangasakwui vang. Na i awui mahut sāsāsi chiva kathā. Theitheilala ana total yes to God's will. Shitkasang kahak kala Vareli ngavaplāk kahaiyabingwui otsakva chithāi. Don't be afraid. Mangacheealu. Varena atam kachida mangacheealu, i leida leida ithumli ngashitmihaili. Manglā Katharawui thānkhamili shitsangda, kaphā khamashung kala Varena ningkachāng kasā chili mangacheeasa. Mary has done her part. Ava Mary na awui sākhangayi chi sāhaira, ara ithumwui turn na. Saint Teresa of Avila na kahāng thāda, okathuili Jishuwui phasāva ara nawuina. Nawui mik eina ana thei, nawui phei eina ana zat, nawui pāng eina ana okathuili somi. Jishuwui phasāva ara nana da. The power of one. Nazareth wui ichamchamlāk kahaiva Mary wui through eina mikumowui history ngacheihaowa. Kachikathā mibingwui mikyanliva ithum hi khikha masākhavaiya akha sāsālapai. Kha Varewui mangāli ithum hi aman sakmeithui kajiyabingna. Kala Vareli zangda awui kahāng nganāda, Ava Mary wui thāda Varewui instrument sāra da okthuiakha ithumla impossible possible sāshapra. And this possible always starts with me in God and with God, doing the most ordinary with extraordinary love and faith. Ava Mary kathara kala kharinga tabernacle khare. Chiwui vang eina shanaobing ngachaili kala khamahaivana a hi. Ava Mary na awui naopumli Jishuli kaphung thāda ithumna maphungrar sālala, ithumwui otsak eina ithum kazat kachivali Jishuwui leikashi kala khamashung chi phungzatchingsa, khamashunga Catholic Church wui member avava sāda. Nathum saikorali Christmas ringphāmeiranu, kala Christmas wui chingri kahai kala kahor chi kumthar peida nawui vang kala nashi shimkhurwui vang ngasāranu.